ʻeā, ʻo wai ka mua a ke mea haʻi paha mai ʻolua ko ʻolua mau inoa piha. ʻO wai ka mua? ʻO Kawailani paha. ʻO wai kou inoa piha? Aloha. Aloha kākou. Um, ʻo Maya Lindsley, Kawailana o Keaweiki Saffery, koʻu inoa piha. ʻAe. A ʻo wau iho nō, ʻo Bert Kaleomanuiwa Wong. Ua like nō a like koʻu inoa mua me ka inoa mua o koʻu makuakāne. Ah. A no mea, no Kawailana, na wai i kapa iā ʻoe kēia mau inoa? ʻO ia. Uh, na koʻu makuahine nō i kapa mai iaʻu i ia mau inoa. Um, a ʻo nā inoa haole ʻo Maya me Lindsley he mau inoa ʻohana ia mm. ma ka ʻaoʻao o koʻu māmā. ʻO Maya ka inoa o koʻu kupuna kuakahi ma ka ʻaoʻao o koʻu māmā. A ʻo Lindsley kekahi inoa hope o ka ʻohana ma ia ʻaoʻao. And then Kawailana o Keaweiki, na kuʻu māmā nō i kapa mai iaʻu i ia inoa, a pili nō i kēlā ʻāina um, kaulana ma, ma ka mokupuni o Hawaiʻi, ma ka ʻaoʻao o Kona, ʻo Kohala kēlā ʻaoʻao, ʻo Keaweiki ka inoa, kamaʻāina paha kēlā mau mele no Keaweiki. He wahi kīpuka ma, ma kapakai I loko o kahi ʻāina o ka, o ka, ka pele, ka ʻaʻa wale nō, he wahi kīpuka, um, ulu nō ka ulu niu a he mau, he aha ia, he mau kiʻo wai, he mau puna wai paha. A ʻo ia nō ka wailana a i ko um, koʻu māmā wā ʻōpio, wā makua, um, ua kipa mau ʻo ia i ia ʻāina me, ʻo ia ka ʻāina Ma mua, ʻo ia ka ʻāina o John Papaiʻi mā, a ua, ua mea, ua um, hāʻawi ʻia kēlā ʻāina a i ka, oh, mālama ʻia ma kēlā ʻohana a ka ʻohana Brown, ʻo ia nō ka, nā, nā um, moʻopuna o, o John Papaiʻi. A ma ia ʻāina nō, ua kipa aku koʻu māmā me kona hoa um, kahi moʻopuna o ka ʻohana Brown. Kipa mau ʻo ia i ia ʻāina, a ma muli o kona pilina i ia ʻāina, ua kapa mai nō ʻo ia iaʻu i ia, uh, no ia ʻāina, Kawailana o Keaweiki. O nui kou ʻike no kou mau inoa no ka ʻāina kekahi e kuʻu e, e mea, ke nīnau mai kekahi no kuʻu mau inoa, na wai i kapa iā ʻoe? ʻAʻole maopopo iaʻu ka mea nāna i kapa mai iaʻu, he inoa Hawaiʻi a koʻu tūtūwahine, kapa mai nō iaʻu ka inoa Motoji, he inoa Kepanī. ʻO ia koʻu lohe, akā koʻu nīnau ʻana iā ia, pehea lā ʻoe, pehea lā i loaʻa ai kēia inoa iā ʻoe, no ke aha ʻoe manaʻo ʻoe i kapa mai iaʻu kēia? Pane mai ʻo ia, ʻaʻole paha wau ka mea i kapa. Poina paha, e. E, no laila, ua mālama ʻia kēia, kēia ʻike a i ʻole ua ʻimi nō paha ʻoe i kēia mau mea pili kou inoa me kēia ʻike nā. A pehea, pehea kou mau inoa e Kaleo? Na wai i kapa iā ʻoe? Yeah, ʻo koʻu uh, inoa mua e like me kaʻu ma mua, ʻo ia nō ka inoa o koʻu makua kāne, nāna nō i kapa iaʻu i ke inoa like me ia. A ka mea ʻano hoihoi, ʻaʻole ʻo wau ka, ka hiapo a i koʻu kaikuaʻana, ʻaʻole naʻe kapa aku iā ia i ia inoa like me koʻu makua kāne, a ʻo wau ke keiki ʻekolu, ke keiki kāne ʻelua nō hoʻi o ka ʻohana, a kapa aku wau me ia inoa like a koʻu makua kāne. Um, ʻo koʻu inoa waena, ʻo ia hoʻi ʻo Kaleomanuiwa, um, Wahi a koʻu makuahine i kona wā e hāpai ai iaʻu i, i loko o kona ʻōpū, um, a iaʻu e ulupō ana nō hoʻi, e ua ʻike nō ʻo ia i kahi ʻiwa e lele mau ana i luna o ia. ʻAʻole maopopo inā ua kanikani, ua kani ʻalalā paha ia manu, akā ua kapa aku ʻo ia iaʻu no ia, uh, no ia ʻiwa āna a me koʻu, koʻu makuakāne i ʻike aku ai. Uh, ʻo ia hoʻi, ʻo Kaleomanuiwa koʻu inoa. ʻAe. Kahi mea hoihoi ʻeā, kala mai e Malu. ʻAʻole pilikia, hoʻi me he aha kou. Kahi mea hoihoi, um, ʻelima lākou keiki um, i ko Kaleo ʻohana, akā, and he mau inoa Hawaiʻi ko lākou, akā ʻo Kaleo wale nō ke keiki um, i kapa aku i kona inoa Hawaiʻi. Um, a. Ma muli paha o kona inoa uh, mua like me kona pāpā, ua koho lākou e kapa aku iā ia kēlā lā kēia lā mai kona hānau ʻia ʻana ʻo Kaleo nō. A hoihoi naʻe i kona ulu ʻana ʻo Kaleo wale nō ke keiki hoihoi i ka ʻōlelo, aʻo i ka ʻōlelo. So, he mana, he mana nō ka inoa. Aia nō. Hoihoi, kala mai e malu ua hoʻokipa i kāu, i kāu ʻōlelo. ʻAʻole, me ke ʻano kēia, he mea kolekole, he walaʻau, he kūkā kamaʻilio, e, ʻaʻole pilikia. A maopopo nō ʻo kou makuakāne e Kaleo, ʻo ia nō ka inoa like, pehea kou makuahine, ʻo wai kona inoa? Koʻu makuahine ʻo Diane kona inoa, Diane Scott. Yeah. He hapa haole, hapa ʻIlikini ʻo ia. Mai ka lāhui kanaka o ka Wyandot. ʻAe. Yeah. Ma hea kēlā ʻāina? Ka ʻāina o kēlā, kēlā lāhui? Kēlā lāhui, ke ʻole au kuhi hewa, ma kahi o Kansas, ʻo ka mea ʻāpiki, ʻaʻole kamaʻāina loa ia ʻāina iaʻu. A i koʻu, i ka wā o koʻu makuahine e kamaliʻi ana, ua ʻoki male kona mau mākua, a ua haʻalele ka makua kāne Um, a noho ʻo ia i kahi ʻē, ʻaʻole maopopo ma hea lā. ʻAʻole nui ke kamaʻilio ʻana me kona makua kāne, ʻaʻole nui ke kamaʻilio ʻana o kona makuahine e pili ana i kēlā kāne, no ka mea, ua ʻano, you know, haukaʻe, he aha kēlā huaʻōlelo, yeah, ua ʻano pilikia ka ʻoki ʻana i kēlā male. No laila, no kona wā, hapanui o kona, kona ola, ua maopopo iā ia he ʻōiwi ʻIlikini ʻo ia, he ʻōiwi ʻAmelika ʻo ia. Um, akā, ua kuhi hewa ʻo ia, he Cherokee ʻo ia. ʻAʻole maopopo ke kumu, ʻo ia ka paha ka mea maʻamau e lele ai ke nā kanaka, he Cherokee wau. Akā, i ka, i kona makua ʻana, ua ʻike ʻo ia kekahi mau palapala e ʻōlelo ʻia ana ua kanu ʻia kona kino i kahi, um, kahi pā, he aha ka ʻōlelo kēlā? Kēlā pā. Ka pā ilina. Pā ilina, a ʻo ia, ma kēlā pā ilina um, o kēlā kanaka o ka lāhui Wyandot. So, like, oh, he Wyandot paha no, no mākou. E, e. Um, a, akā, ʻaʻole kamaʻāina kēlā ʻano lāhui iaʻu. ʻO, ʻano noiʻi wau, like, ʻo wai lā kēia mau ʻohana paha oʻu? Yeah, but ʻaʻole nui koʻu ʻike no ia mau ʻaoʻao, mm. yeah, no ia, no ia lāhui kanaka. No ma hea lāua i hānau a hānai ʻia i kou mau mākua? Ma, ma Oʻahu nei? Ua hānau ʻia paha ʻo ia i New Jersey, akā ua hana, ua, ʻo kona makua kāne, hana ʻo ia no ka pūʻali koa ma ke ʻano he kanaka noiʻi mea kanu. A ua, yeah, he ʻano botanist ʻo ia, a ua nānā ʻo ia i nā mea kanu, i ka pilikia o nā mea kanu ke hoʻopahū ana i ka, i kēlā ʻano pahū nuclear, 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 yeah, ke mea, yeah, a nānā ʻo ia i nā mea kanu, so he botanist ʻo ia, a ua hele lākou um, i Kelemānia paha, a hoʻi i, i ʻAmelika, a i ka ʻoki ʻana paha o ka male, ua neʻe uh, koʻu makuahine me kona, kona makuahine i Oʻahu nei. Mm. A ma Oʻahu nō kou mau mākua i hui ai a ma hope loa mai o Oʻahu. ʻAe, ʻae, ʻae. E pehea kou mau mākua e Kawailani? ʻAe. Uh, no Hawaiʻi nō, no Oʻahu nō koʻu makua kāne ʻo Milton Peter Pikawaiʻōhinu Saffery kona inoa. Uh, uh, ua hānau ʻia, hānai ʻia ʻo ia ma Oʻahu nei. Uh, akā koʻu makuahine ʻo Susan Thayer Kaleimakana Lency kona inoa. Akā, no ʻAmelika ʻo ia, Um, ua hānau ʻia, a hānai ʻia ma pehea ka huaʻōlelo kala mai poina ka, ka, ka inoa Hawaiʻi, ka hoʻohawaiʻi ʻana i ka, i ka inoa o kēia mokuʻāina o Oregon, akā ua, ua han, hānau a hānai ʻia ʻo ia, he haole ʻo ia no ʻAmelika, akā ua neʻe mai ʻo ia i ʻaneʻi i Hawaiʻi no ka hele kula ʻana i ke kula nui. A laila hui pū a launa pū me koʻu pāpā a eia nō wau a me koʻu kaikaina ʻo Sarah kona inoa. A ka mea hoihoi ma laila, um, ʻo koʻu māmā ke kumu o koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻo ia ka makua um, haole, ʻaʻole ʻo ia he Hawaiʻi. Akā, i koʻu I ka piha ʻana o nā makahiki he ʻewalu paha iaʻu, Ua hoʻi koʻu māmā i ke kula nui no ka ʻimi ʻana i ke kēkelē laeoʻo ma lalo o ke, um, ke keʻena pili i ka um, uh, Pacific Island Studies. A ʻaʻohe kēkelē laeoʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i ia manawa. No laila, ua hoʻi ʻo ia a hoʻomaka ʻo ia i ke komo ʻana i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi mai ka makahiki mua a ʻane piha um, 40 makahiki iā ia i ia, i ia um, manawa, a lawe ʻo ia iaʻu, ʻo wau ka hiapo, no laila, lawe ʻo ia iaʻu me ia i kona mau papa ʻōlelo Hawaiʻi. So hoʻomanaʻo wau i ke ana o Spalding, kēlā hale i, i ia makahiki o ka, ka papa ʻeleʻele wale nō ma nā ʻaoʻao, he mau papa, uh, lumi papa, a uh, pāʻani wau me nā poho, a uh, noho wau ma ka ʻaoʻao, akā ma o kēia noho pū ʻana me ia, ʻo pēlā i komo ai ka ʻiʻini paha i loko oʻu, akā, i ia manawa ʻaʻole wau i noʻonoʻo pēlā, akā i ka, i ka, ka noʻonoʻo ʻana i kēlā wā i kēia manawa, ʻo ia paha ke kumu. Hele wau me ia i, ko, i Kahoʻolawe i, um, i ia wā me kona papa me Kumu Daviana McGregor. Um, hele wau i ka papa kamaʻilio me ia ma ka pāka o um, Ala Moana me Kumu Puakea i koʻu wā keiki. And ka, koʻu pāpā, ʻo ia ka Hawaiʻi, akā ʻaʻohe ona ʻiʻini, ʻaʻohe ona nānā i kona ʻaoʻao Hawaiʻi ma kekahi ʻano. Um, ma muli paha o ka ʻeha o ka naʻau kēlā ʻano o ka Hawaiʻi, ʻeā. Um, no laila, ʻaʻole ʻo ia hoihoi i ka ʻōlelo, akā koʻu māmā, maopopo iā ia he, he mau kaikamahine Hawaiʻi kāna, no laila, pehea ʻo ia e, e hānai a a paipai aku a kākoʻo nō hoʻi i kāna mau keiki e aʻo mai e pili ana i ko lāua um, ʻaoʻao Hawaiʻi. No laila, nui koʻu mahalo i koʻu mm-hmm. māmā i, i ma muli ona, i ʻole ʻo ia aʻo ai wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a kū haʻaheo wau oh, he Hawaiʻi au. So, nui koʻu mahalo aloha i kuʻu māmā. Mm -hmm. Yeah, ʻano hoihoi kēlā, no ka mea, ua like nō a like me koʻu ʻohana kekahi. Mm. Yeah, ma muli o koʻu makuahine, ʻo ia ke kumu no ka nānā mau ʻana i kēia mau mea o ka ʻōlelo Hawaiʻi, o ka holo waʻa, o kēlā mea, kēia mea o ka Hawaiʻi. ʻO koʻu makuakāne, hana ʻo ia, hana manawa piha uh, ma ʻelua wahi, no laila, Nui kāna hana a pō ke ao a ao ka pō. A no laila, hānai, me he mea lā ua hānai ʻia maila mākou i ka hapanui o ka manawa e koʻu makuahine, a nāna nō e yeah, hoʻoulu i kēia ʻano ʻiʻini i loko oʻu no ka ʻimi ʻana i kēia ala o nā kūpuna a Hawaiʻi, eia kā ʻaʻole ʻo ia he Hawaiʻi. He ʻōiwi naʻe ʻo ia, ʻaʻole naʻe he ʻōiwi Hawaiʻi. Iā ʻolua haʻi mai ana kēia mau moʻolelo, kupu mai kēia manaʻo i loko oʻu. Kēia mau lā, a nui ka hoʻāhewa ʻia ʻana ka poʻe malihini, ka poʻe haole e noho nei ma Hawaiʻi, ʻaʻole he poʻe Hawaiʻi. A, akā, ʻo koʻu ʻohana, he, he ʻaoʻao haole nō, ko ʻolua mau ʻohana ua like. A pehea lā kākou e hoʻāhewa wale aku ai i kēia poʻe haole? ʻO kekahi, A kākoʻo nō, a he ʻiʻini nō paha e aʻo mai ka ʻōlelo kēia mau ʻike o ka poʻe Hawaiʻi, a ʻo ia, ʻo ia ka mea i kupu aʻela i, i loko oʻu iā ʻolua a me haʻi mai ana kēia moʻolelo. A ʻaʻole hiki ke mea hoʻāhewa wale aku ka lāhui haole holoʻokoʻa. E, ʻaʻole e ʻike kākou a he haole hewa, a hewa lākou a pau loa, e ʻaʻole pololei e. Maikaʻi nō kēia. E, ua ʻano like ko ʻolua hānai ʻia ʻana ma kekahi ʻano, a pē, ʻo ia nō paha kahi mea i pili ai ʻolua ma hope, e. A, ʻo ia kaʻu nīnau, e, pehea ʻolua i, i hui ai, he aha kēlā moʻolelo? Mm. Yeah. ʻOe, haʻi mai ana. Uh, I ka makahiki 2000, um, hula wau, he ʻōlapa hula wau, he, he kanaka hula wau. A ia makahiki like, um, hula ʻo Kaleo uh, ma, uh, ma ka hālau o um, Kahaʻi Topolinski. A ia makahiki mālama ʻia ka ʻaha ʻōiwi, he ʻaha hana noʻeau ʻōiwi, um, Festival of Pacific Arts ka inoa. A mālama ʻia ia ʻaha um, i nā um, ma ka Pākīpika a mālama ʻia ma Hawaiʻi kahi makahiki a hala ʻehā makahiki a mālama hou ʻia ma kahi um, pae ʻāina a he aha lā. A ia makahiki mālama ʻia ma New Caledonia a ua kono ʻia um, ko māua, kā māua hālau hula e hele nō a, a hula ma ia ʻaha. Um, no laila, ua launa pū uh, ua launa pū māua ma kahi ʻāina ʻē o ka Pākīpika ma New Caledonia. ʻAʻole nō ma Hawaiʻi. And, uh, uh, and ua, ua launa ma laila akā, akā hala hoʻokahi makahiki a ma hope kēlā ua hui nō. Kahi moʻolelo hoihoi uh, i ka hoʻi ʻana i Hawaiʻi, ka, ka, kahi uh, uh, ua kono ʻo Kaleo iaʻu e hele i a kōkua iā ia i ka hoʻopaʻanaʻau no kāna hōʻike hope loa no kāna papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia, ʻo ia ke ʻano o kona kono ʻana mai iaʻu e hui pū a launa pū a me ka manaʻolana e lilo paha uh, wau, ʻo wau kāna wahine. Akā, ʻo ia kāna ʻōlelo, ʻaʻole hele i ka pāʻina, ʻaʻole hele i kahakai, ʻōlelo ʻo ia, he hiki ke hele mai a kōkua i ka hoʻopaʻanaʻau no kaʻu hōʻike hope loa no ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ah. Ua holo pono nō, eh, kona manaʻo. ʻO ia nō. Ma, he lawaiʻa akamai kēia. ʻAe, ua lou ʻia a paʻa. Lou a paʻa. Pehea kāu mea hoʻomanaʻo ai e Kaleo, kou ʻike ʻana iā ia, hoʻohihi ʻia ka manaʻo o kēlā ʻano me ke nana? ʻAe. Yeah. Hoʻohihi nō ka manaʻo. He mau ʻōpio wale nō māua i ia wā. Ah, he mau, yeah, he 20 makahiki a ʻoi aʻe. Yeah, kā māua hui, hui mua ʻana. A hoʻomanaʻo wau iā ia, ua, ua hui māua ma mua o ia huakaʻi ma New Caledonia, ʻaʻole ʻo ia hoʻomaopopo iaʻu. Akā, ua hui nō māua ʻelua manawa. ʻAʻole paha i hui māua, akā, hula wau me kaʻu, koʻu hālau a hula ʻo ia a ua hui nō nā hālau ʻelua no ka hoʻomaʻamaʻa ma mua o ka hele ʻana i New Caledonia. A hoʻomanaʻo wau i ka ʻike ʻana iā ia i koʻu uh, Ke aha lā, kīʻei, ʻāwihi maka ana paha iā ia. A laila, holo nō i New Caledonia. Uh, yeah, yeah. Hui, hui uh, launa pono ma laila. Uh, noho, noho pū māua a kamaʻilio, a uh, yeah, kēlā ʻano hoʻolauna. A i ka hoʻi ʻana mai, a pēlā nō e, e uh, sila a paʻa. A lou a paʻa nō hoʻi. E, ma hope o ka pili ʻana o māua ʻo Emily, ua nīnau mai kona ʻanakala paha, a, a ua ʻike mua pehea ʻolua i hui ai, a hoʻomaka wau haʻi ka moʻolelo, a ma hope, ʻōlelo mai ʻo Emily, ʻaʻole hui nō kāua ma mua o kēlā. O ʻano like e, ʻōlelo ʻo ia, hui, hui nō māua ma mua, ʻaʻole wau manaʻo. E, ua ʻano hi. Hilahila kekahi, e. ʻAe, ma muli paha o koʻu nānā ʻana i ka i koʻu kuleana no ka hoʻomaʻamaʻa hula. ʻO ia ke kumu, ʻaʻole wau i nānā i nā kānaka ʻē aʻe. Nō nō i ka hula. ʻO ia ke kumu. ʻAe, ʻo wau naʻe, ʻauana nō koʻu maka. Pae pono ma neʻi, kuʻu pono nō hoʻi. A he keiki kā ʻolua e? Hoʻokahi kēia manawa. Mm. A ʻo, ʻo wai kona inoa piha? Maopopo ʻo Hāʻale e? A ʻo wai ka inoa piha? ʻAe. ʻO ia nō ʻo Hāʻale Waiakamanu Hoʻoipoikamalānai. Saffery, like me kona inoa hope, a Wong kona inoa hope, a maoli. So, yeah, Hāʻale Waiakamanu Hoʻoipoikamalānai. He ilo, ilo, ʻelua inoa kēlā. Uh, yeah. ʻEkolu ona makahiki kēia manawa. Yeah, ke mm. kupu ahi nei ʻo ia, me he nāhelehele. Yeah. Ua hele, hele ʻo ia i ke kula kēia mau lā, ʻaʻole paha. ʻAʻole ʻo ia hele i ke kula, hele ʻo ia i ka hale o koʻu mau mākua, ʻaʻole o lāua hana kēia manawa. No laila, ua pōmaikaʻi ka hele ʻana i laila a nānā pono ʻia ʻo ia e ka ʻohana. Ua manaʻo mau e hoʻouna aku iā ia i kahi kula, um, akā, ma muli o kēia ʻano maʻi ahulau, mālama pono iā ia ma ka hale me koʻu mau mākua. ʻO ka minamina, ʻaʻohe hoahānau e like me kona uh, makahiki. ʻO ʻano, ua ʻano makua aʻela māua ma mua o ka hānau ʻia ʻana o ke keiki, akā ʻo koʻu mau kai, ma koʻu kaikoʻana me koʻu mau kaikuahine, hānau mau um, kahi mau keiki uh, he mau makahiki aku nei, a ʻo ka hiapo mai koʻu uh, kuaʻana mai, ʻekolu ona makahiki ma luna aʻe oʻu, akā ʻo, ʻo kāna keiki, ua puka ʻo ia mai ke kula nui. ʻAe, a pēlā nō koʻu uh, kaikuahine, hoʻokahi ona makahiki ma, ma luna oʻu, a ua aia nō ʻo ia ma ke kula nui. No laila, ʻano, ʻano makua aʻe nei nā hoahānau, a ʻo ia wale nō ka pēpē hoʻokahi e, e mālama ʻia ana ma ka hale. A ʻo ia kahi minamina ʻaʻole nō i nui kona hui ʻana me nā, nā keiki e like me kona mau makahiki. But, he pōmaikaʻi nō ka mālama ʻia ʻana o ia e koʻu mau mākua ma ka hale a palekana nō hoʻi, a, you know, ʻano, ʻano, uh, he ʻano uh, mea pili i ko kākou kūpuna ʻeā mālama ʻia nā keiki e nā kūpuna, a pēlā nō kēia, kēia lā kekahi. He pōmaikaʻi nō. ʻAʻole kēlā ke ʻano o koʻu hānai ʻia ʻana, a ua hānai ʻia nō me koʻu māmā ka hapanui o ka manawa, and ʻaʻole nui koʻu launa ʻana me nā kūpuna ma nā lā nui, akā ma waho o kēlā ʻaʻole nui ka launa a noho pū, akā so ʻo ia kahi pōmaikaʻi nō um, no ko, no kā māua keiki. Nui kona noho ʻana me nā tūtū, a uh, hele a pili loa, and just, uh, yeah. yeah. Yeah, he nani, he nani nō hoʻi kēia hānai ʻia ʻana. ʻOiai, ke, ke hānai ʻia nei uh, ʻo Hāʻale e koʻu mau makua ma kekahi mau lā o ka pule, ʻeā. Um, a ʻo koʻu makua kāne, ua hānai ʻia ʻo ia e kona kupunahine. Um, o me he mea lā, you know, oh, eia nō nā hanauna e hui ana i ko Hāʻale, he aha lā, kupuna, me he mea lā, mai kona kupuna kualima kēia mau haʻawina. kupuna kuahā paha. Mm. Yeah. He pōmaikaʻi nō a kēia mau lā, a ua he aha, hoʻopaʻa māua ʻo kuʻu wahine i, i lā e hui pū ai me kona tūtū, no ka mea ke piʻi aʻele nō kona mau makahiki, a ʻaʻole maopopo ka lā hea ʻo ia e, e, e hele ai i ke ala hoʻi ʻole mai. No laila, ʻano, akā paʻahana loa nō māua, hana nō i ka ka mea, ka hoʻomākaukau ʻana ke keiki, kāpae ʻana ka hana, hele i kona hale, hoʻokahi hola paha, akā pōmaikaʻi nō kā ʻolua keiki, ke hānai ʻia nō i, i, i ke alo o ke kupuna. E. ʻAe. Kahi mea ʻano hoihoi ke an, ma muli, kai, ma ka ʻaoʻao minamina, like me kā Kaleo, nui ke kōā ma waena o Hāʻale me me kona mau hoahānau, akā, ma kahi ʻaoʻao o ka maikaʻi paha, o ka pōmaikaʻi paha, i ka, i ka ulu aʻe ʻana o ia mau hoahānau, mau nō ka hana ʻana o ko Kaleo makua kāne. So, no laila, hānai ʻia lākou e ka tūtū wahine wale nō. A nani kēlā, akā ʻo Hāʻale, ho, lucky maikaʻi, he pōmaikaʻi nō, hānai ʻia ʻo ia e lāua ʻelua, And ʻo, ʻo, uh, ʻo ia nō ka, ka, ka moʻopuna wale nō i, i hānai ʻia e nā tūtū ʻelua uh, ma ka hale. So, nani nō ka ʻike ʻana i kona pāʻani ʻana me, ka, me Tūtū Pā i waho o ka hale, ʻaluʻalu, e Tūtū Pā, e ʻaluʻalu mai iaʻu, ʻo wau ka mua, ʻo ʻoe ka hope, Tūtū Pā, Tūtū Pā. Auē, ua pili nō lāua. So, nani nō kēlā. ʻAe, ʻae, ʻae. A i ka ʻike ʻana, a i ka noʻonoʻo ʻana i, i ka hānai ʻia ʻana koʻu makua kāne e kona kupunahine, um, ʻo kona kupunahine, ʻo ia ke keiki um, a uh, John, ʻo John Mahiʻai Kaneakua kona inoa, he ʻano, um, he hoa ʻo ia no Nāwahī mā ma ka hui Aloha ʻĀina, a ua ʻaneʻane a lawe aku ʻo ia i nā palapala kūʻē i Wakinekona. A ʻaʻole naʻe ʻo ia i hele, akā aia ʻo ia me kēlā hui, a ua kamaʻilio e, e, e aho paha e hoʻouna aku i kēia kanaka i Waikōnekine, nāna nō e lawe aku. A ʻo kāna keiki, ka wahine i hānai i koʻu makua kāne, a eia nō ʻo ia ke hānai nei i ko māua keiki, kona moʻopuna, no laila, ʻaʻole i nui kēia makahiki, ʻeā, ke, ke kōā ma waena o kēlā wā o ke aupuni Hawaiʻi me. ko māua keiki i kēia mau lā i ko Lona makahiki. Mm. Yeah. Yeah. ʻO mahalo ka hōʻike ʻana mai kēia mau moʻolelo pili ka ʻohana e. No ka mea kamaʻāina nō kākou, akā ʻaʻole lohe ʻia kēia mau moʻolelo a pau loa, aia a nīele ʻia loaʻa mai nō. Inā, inā loaʻa kēlā puke kūʻē, nā palapala kūʻē, ka puke hou i puka mai nei, inā loaʻa iā ʻoe, a nānā i ke kiʻi ma loko pono o ma ka ʻaoʻao mua paha, he kiʻi o nā lālā o kēlā hui aloha ʻāina, and aia ko Kaleo kupuna kuakahi, kualua paha, kala mai, um, ʻo John Mahiʻai ma ia kiʻi. Hmm. ʻO ka mea ʻāpiki naʻe, um, ua hānai ʻia ko Kaleo pāpā e kona makua, kona kupunahine, ʻo ia hoʻi ka, ka moʻopuna, ʻeā? Ke keiki. Ke keiki a John Mahiʻai. Akā, ʻaʻole nō um, i lohe ko Kaleo pāpā e pili ana iā ia. A i kona ulu aʻe, a haʻi ʻo Kaleo iā ia, ma muli o ko Kaleo komo ʻana i ka papa moʻokūʻauhau a Lilikalā, Kumu Lilikalā. A and ua hānai ʻia ko Kaleo pāpā e e kona kupunahine, ke keiki a John Mahiʻai. Akā, ʻike i loko o kēlā mau makahiki, ua hiki ke ʻike ʻia ka nalowale ʻana o ia mau moʻolelo, o ke koho ʻana o nā, o nā kūpuna mai haʻi aku i kēia mau moʻolelo nui ka ʻeha paha, ʻaʻole maopopo, but hoihoi, akā ma muli o ko Kaleo pāpā hānai ʻana i kā māua keiki i kēia mau lā, ma kekahi ʻano ua, ua, ua kupu hou mai ka ʻiʻini i loko ona e, e nānā a aʻo e pili ana i kona ʻohana. A ma mua, lilo loa i ka hana, ʻaʻohe ona manawa e noʻonoʻo iki i kēia mau mea. Akā, hoʻomaha ʻo ia i kēia lā, mālama moʻopuna, a ʻōlelo Hawaiʻi ka moʻopuna, no laila, ma kekahi ʻano, ua, ua kupu hou mai ka, ka ʻiʻini e hoʻi a noʻonoʻo e pili ana i kona ʻohana. Mm -hmm. Poli. No ko kākou kamaʻilio ʻana no nā kūpuna, ka ʻike, nā moʻolelo i waiho ʻia, a kamaʻilio paha kākou no kēia ʻōlelo Hawaiʻi, e. A ma ka hānai ʻana kāu keiki e mālama ʻia e nā mākua, a pehea, pehea ʻolua e aʻo aku ai iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, paʻa paha nā ʻōlelo ʻelua iā ia e. So, pehea kēnā? ʻAe. ʻAe, yeah, um, ma Inā aia ʻo Hāʻale me māua, me, a me ka, ma ka hale nei ma ʻō, ma ʻō, ma ʻaneʻi i, i hea lā, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō mākou a pau me ia. ʻAʻole o māua ʻōlelo haole iki iā ia. Uh, kekahi manawa, a, ua loaʻa kahi mau puke ʻōlelo haole mai a koʻu mau makua, a makemake ʻo ia e heluhelu i kēlā puke. Inā heluhelu wau, helu, uh, unuhi wau i ka moʻolelo a i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kekahi manawa, makemake ʻo ia e hoʻolohe i ka ʻōlelo haole o ia puke. A kūpaʻa wau, ʻaʻole, ʻo ka puke ʻōlelo Hawaiʻi kēia. Akā, kai nei naʻe, kekahi mau manawa, yeah, heluhelu nō ma ka ʻōlelo haole. Um, aia ʻo ia ma kona, ka hale o koʻu mau makua, ʻōlelo haole wale nō ma laila, ʻaʻole nui ka ʻike o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, But, yeah, me he mea lā ke aʻo nei ʻo Hāʻale iā lāua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. So, ma, iā ia ma ko lākou, ko lāua hale, ʻōlelo haole ma laila, uh, iaʻu me māua, uh, ma kēia hale nei, ma hea lā, ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, ke hele nō māua i ka hale o koʻu mau makua, um, kamaʻilio me ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, me, me ko māua keiki, me kā māua keiki. Kamaʻilio wale nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ia. You know, aia ma ʻaneʻi, aia ma ko lāua hale. Akā, aia ʻo, you know, ke kamaʻilio nei me koʻu mau makua, kamaʻilio ma ka ʻōlelo haole, akā, huli aku nānā iā ia, kamaʻilio ʻōlelo Hawaiʻi iā ia, e, mai hana pēlā, he aha ka mea e hana nei? A kahi mea, yeah. E, ʻoluʻolu, e lawe mai kēia mau mea pāʻina pū kākou, he aha lā. A, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō iā, iā ia. Yeah. And ma mua o ka ka hānau ʻana i keiki, ka hāpai ʻana i ia keiki. Kamaʻilio nui māua ʻo Kaleo, like, okay, i ka hānau ʻana i keiki, i ke keiki, e kūpaʻa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua ʻano hopohopo wau, i, like, hiki iaʻu ke hana, no ka mea, hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi, akā, nui maopopo iā ʻoe e Malu, ʻokoʻa nā pōʻaiapili, a ʻokoʻa nā huaʻōlelo e pono ai ka ʻōlelo. maiau ʻana, ka, ka wale ʻana o ka waha ma ia mau pōʻaiapili. Hana wau ma ke kula nui ma ke Keʻena ʻŌlelo Hawaiʻi, a ua hele a maʻa koʻu, koʻu kamaʻilio ʻana no nā mea pili i ka hana, pili i ke kula, ua ʻano maopopo nā huaʻōlelo e pono ai ka ʻōlelo ʻana. Akā ma ka hale, ma mua o ka hānau ʻana, ua noʻonoʻo wau, like noho wau a nānā i ʻō a i ʻaneʻi o ka hale o ke kaʻa. I was like, okay, maopopo nā huaʻōlelo iaʻu no kēia mau mea? Like pehea, like kēia hana? Pehea kēia hana? Pehea ka, like na, just noʻonoʻo wau i nā ʻano hana a me nā ʻano mea like ʻole. And ua hele a makaʻu wau, like, oh, mākaukau wau, pehea wau? And ma kekahi ʻano, ʻaʻole nui ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma waho o ka hana a ma waho o ka papa ma mua. Even ma waena o, ma waena o māua, ʻaʻole nui ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma mua o ka hānau keiki. Ua noʻonoʻo wau, Pehea e, e ʻano ʻē ana paha, e me he mea lā hoʻomeamea wale nō wau, like, a i ʻole e, e, e kahe maikaʻi ana ka ʻōlelo, akā, ma hope o ka hānau keiki, oh, ua maikaʻi. I mean, mau nō koʻu, like, nānā mau wau i ka puke wehewehe, kēlā lā, kēia lā, aʻo wau i nā huaʻōlelo he nui, And mahalo iā ʻoe e Malu, ua ʻike wau i kāu mau mea i hoʻolaha aku ai ma, ma, ke, ma ka social media, kēlā ʻano, kahi mau huaʻōlelo like kuala poʻo a kēlā ʻano, mahalo iā ʻoe e. Ka hoʻokomo ʻana i ke keiki i ke kaʻa, yeah, kēlā ʻano mea. Ka, ka ʻili, ka selapu, ka kēlā ʻano. So, mahalo iā ʻoe, but, but, but ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ma hope o ka hānau ʻana, me he mea inā um, noʻonoʻo māua he mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, ua, ua hiki nō. ʻAe. A noʻu, ʻaʻole ia he nīnau, e ʻōlelo Hawaiʻi ana nō i kēia keiki. a, a e, e aʻo mai ana kākou a pau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a e hoʻoikaika ana nō. E, e mahalo ua ʻano hauʻoli wau ka lohe ʻana kēia mau mea a ʻolua hopohopo ai no ka mea ua like nō māua e. ʻAʻole lawa ko māua ʻike. A ʻo kēlā mau mea aʻu i hoʻolaha ai ma Instagram, ʻaʻole i loaʻa mai iaʻu, ʻaʻole ʻo huli a loaʻa, akā nīele iā Miss Ipo ma ka hea oh, yeah. a nā lāua nō a mea hōʻike mai, no ka mea ʻaʻole maopopo iaʻu kēlā mau huaʻōlelo. A ola nō kēlā mau huaʻōlelo ma waena o kēlā kaiāulu e, No le kēlā, no ka mea, hoʻokomo ʻana ke keiki i loko o ke kaʻa, kalapu ka ʻili, ʻo ia kā lākou, ʻaʻole wau i noʻonoʻo, kalapu, kalapu, hoʻopaʻa paha ka ʻili. E, a, nele nō, e, ma, ma ka lumi papa, nele nō kēia mau huaʻōlelo, a ma ka hana kekahi, e, ma, ma ke keʻena, ʻo nā huaʻōlelo pili ke keʻena wale nō, a he hana nui ka hānai ʻana ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia mau lā. A ʻōlelo nō ʻolua a ʻaʻahe hoa pāʻani, e, hoa pāʻani ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia nō ka, kaʻu mea ʻike nei i kēia manawa ke, a ʻo pili, ʻo ka, ka ʻihi, ka māua muli loa, Mm. ʻAno he mea hemahema kāna walaʻau ʻana. No ka mea, ʻo ia mau ka ʻōpiopio, a akā pili, akamai nō ʻo ia i ka ʻōlelo, kaʻu mea lohe ai kēlā me kēia kakahiaka nui, hoʻāla ʻia mai māua i kona namu ʻana iā Ka ʻIhi. A noʻonoʻo au, he aha lā ʻo ia namu aku nei iā Ka ʻIhi? A noʻonoʻo au, a ʻo kona mau hoa pāʻani a pau loa, namu haole wale nō. No laila, ua maʻa paha iā ia kona wā pāʻani ʻana, namu haole wale nō. Akā, kona wā e mamake e, e kamaʻilio, ʻōlelo Hawaiʻi iā māua, iā mākou ka ʻohana. E hana nō, ʻano paʻakikī e. ʻO ka mau mea noʻonoʻo mau ai, a he pehea lā e hoa mea, ʻaʻole paha hoʻoponopono ai, a he aha ka haʻina? E, pehea e hoʻopuni maoli kēia poʻe keiki i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻo ia nō, a ua ʻike wau i kā māua keiki e pāʻani ana me kāna mau hoa, kāna mau hoa pāʻani, um, akā, e, e, you know, e ʻōlelo ana ʻo ia, e, he aha kāu hana e ka, e Mika Poʻo ʻUala? I can't, you know, kēlā ʻano mea keiki, pāʻani keiki. Akā, ʻo ka leo o ke keiki, He leo, he ʻōlelo haole kēnā. So, he aha ke kumu o kona pāʻani ʻana me kēia mau hoa pāʻani ma ka ʻōlelo haole? A ua nīnauele akula wau i koʻu makuahine, e, pe, pe, he aha kou manaʻo? Pehea kou manaʻo kēlā ʻano pāʻani? ʻAʻole ona maopopo, akā, me he mea lā pāʻani, pēlā nō ʻo ia e pāʻani ai ma ka hale o koʻu mau mākua, a ʻo ia ke kumu no, iā ia ma laila pāʻani ʻōlelo haole, a pāʻani ʻo ia me kēlā ma laila. But aia ʻo ia ke pāʻani nei ma loko o ko māua hale, a pāʻani nei ʻo ia iā ia iho me kona mau hoa pāʻani, um, yeah, ma ka ʻōlelo haole. Yeah, weird. Ua like nō kā māua keiki, maʻa wale nō e, ma ka, ka wā pāʻani, namu haole. Pāʻani, ʻo ia nō paha. So, you know, e, a, pono e kūpaʻa, hoʻomanaʻo aku iā ia. I ka hoʻomanaʻo ʻana, ua maʻalahi ka loli ʻana, a loli a hiki ke ʻōlelo. Akā, just minamina ke kuhi ʻana, like, i ke, i, ʻaʻole ʻo ia noʻonoʻo, just hoʻomaka i ka pāʻani, a puka mai ka ʻōlelo haole i ia mau pōʻaiapili, auē. A nuku wau iā ia, e, yeah. ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo kēia mau hoa pāʻani, ʻōlelo Hawaiʻi lākou, ʻōlelo Hawaiʻi, no. E, like nō wau kekahi. E. A, kupanaha ka akamai o ke keiki. Mm. Hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo haole, a nīnau aku koʻu makuahine iā ia, e, A hea, pehea ʻōlelo ai kēia? A haʻi aku ʻoe iā ia, oh, pēia, pēia nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, a hoʻoponopono ʻo ia i nā kūpuna, no ka mea, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi lā, ʻaʻole lāua ʻōlelo Hawaiʻi, akā hoʻāʻo lāua, a like, um, unuhi wale nō i nā huaʻōlelo, akā like ke kaʻina ma ka haole i ka hoʻopuka ʻana, akā he mau ʻōlelo, he mau huaʻōlelo Hawaiʻi, akā ma ke kaʻina um, ʻōlelo haole. A hoʻoponopono koke ʻo Hāʻale iā lāua, ʻaʻole, ʻo kēia tūtū mā or whatever. Mm. Um, so, yeah, kupa, ua, yeah. Yeah, yeah just kupanaha ka ʻike o ke keiki i ka ʻapo ʻana i ka ʻōlelo like ʻole. Ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka ʻōlelo haole. Iā ia e pāʻani ana ma ka ʻōlelo haole, haʻi wau iā ia, e, pāʻani ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe. A lilo koke, a pāʻani ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia, me he mea lā, ʻaʻole, ʻaʻole ia he mea nui. Pēlā nō ke ʻano o ke keiki, yeah. And ua, you know, heluhelu māua i nā pepa e pili ana i ke aʻo ʻana i nā keiki i mau ʻōlelo mai, mai ka wā kamaliʻi ma ka hānau ʻana. So maopopo, hiki, akā ʻokoʻa ka ʻike maka ʻana. Yeah, ka ʻike maka ʻana mai ka hānau ʻana a i ia makahiki, kona hoʻopaʻa ʻana i ka ʻōlelo, nā ʻōlelo ʻelua, a just, yeah, kupaianaha. Kekahi mau manawa, ke hoʻolohe wau iā ia, noʻonoʻo wau, ah, ʻoi aku kona poeko, kona nani o ka ʻōlelo, ka huaʻōlelo maopopo iā ia ma mua oʻu. ʻOle nō ma kekahi ʻano, a ʻaʻole mua haʻi kēia moʻolelo iā haʻi ma mua, akā, e mea holo ana mākou i loko o ke kaʻa, a ʻo ia kēia, kēia ke ala Kapaʻa Quarry, A ma kēlā ala he ihona, a no Kūnihi ʻo ia. A ko mākou iho ʻana, iho koke, mea mai ʻo Pili, Ua maneʻo koʻu ʻōpū. Maneʻo kou ʻōpū? Eia ka lohe ʻana, a ma hope noʻonoʻo au, pehea kona manaʻo? No ke aha ʻo ia haʻi wale mai? Ma hope manaʻo au, ah, ua iho nō ke kaʻa, maneʻo kona ʻōpū. ʻAʻole wau i lohe i kēia ʻano ma mua, akā ʻo ia nō ka huaʻōlelo āna i hoʻopuka ai. ʻŌpū, pehea hiki, launa maikaʻi paha kēia huaʻōlelo, ʻaʻole maopopo. Akā ʻo ia nō kāna mea i manaʻo ai, nānā wau iā Emily, a pehea kēia keiki Maopopo wale kēia manaʻo. Akā ʻo ia wale nō ka huaʻōlelo paʻa iā ia i kēia manawa, a ua like paha i kona noʻonoʻo, ka maneʻo o ka ʻōpū, ka wā e iho koke ai ke kaʻa, a me ka maneʻo o ke kua, ʻaʻole maopopo. Akamai! ʻAe, ʻo ia kekahi manaʻo, ʻeā, o kēia mau keiki, he mānaleo anei kēia mau keiki? ʻO ia ka ʻōlelo mua, he mānaleo anei? He maneʻo ka ʻōpū. He ʻōlelo mānaleo kēlā. ʻO ia nō paha. A ʻo wau e mea haʻi kēia moʻolelo iā ʻolua no ka mea, ke hana nei kākou ka mea like e hānai i ka ʻōlelo. A he mau nīnau hou aku kaʻu no kekahi mau mea, akā ke ke mea ua holo koke ka manawa. Ke manaʻo wau e mea ma mua o ka hoʻokuʻu ʻana iā ʻolua e mea kūkā paha e a e mea haʻi mai e pili ana kā ʻolua hana ʻo ka ulu o Kalana a Ulupō pili nō kēlā e a e hiki paha iā ʻolua ke wehewehe mai mamake wau e hoʻolaha kēia i mua o ka poʻe e, e hoʻolohe mai ana kēia. A ma hope, he aha kēnā hoʻolaha ma Instagram E hiki. Yeah. Oh, mahalo e Malu. Mahalo. Ai. ʻO ʻoe nō. ʻO ʻoe nō. ʻO ʻoe ke poʻo. ʻAe. ʻAe. Ua um, hoʻokumu ʻia kā māua uh, hui hana, ʻo ia hoʻi ʻo Ka Ulu a Kalana. Um, a hana mau mākou ma ka heiau nui o Oʻahu nei, ʻo ia hoʻi ʻo Ulupō ma Kailua, uh, ma Kailua nei. A ʻo ka mea nui, ka manaʻo nui o kēia hui o mākou, ʻo ia hoʻi ka hoʻoikaika i ka pilina o nā kānaka a me ka ʻāina. Uh, ka hoʻoulu ʻana i kēia um, ʻae, ka, ka, ka pilina ka mea nui o mākou. A no laila, ʻo ka hana, ma, hana ʻana ma laila, ʻo ia hoʻi ka haʻi moʻolelo. Pehea um, ka moʻolelo o kēia ʻāina, a ke ko māua manaʻo, ko mākou manaʻo, ke haʻi moʻolelo o ia moʻolelo o ka ʻāina a mākou e kū ana a e ʻike maka ana nō hoʻi, um, hiki ke wehewehe a hōʻike aku i ka manaʻo um, o nā kūpuna no kēia ʻāina a um, a nānā pono ʻia ka ʻāina o Kailua. I kēia mau lā ma Kailua, ʻano like nō a like me ka manaʻo o nā kūpuna, ʻeā. A ʻo kekahi manaʻo, kekahi uh, kuhi hewa o nā poʻe, uh, kapa aku ʻo Kawainui, ʻo Kawainui Swamp, a uh, lilo nō hoʻi i Kawainui Marsh, akā, ua kamaʻilio mākou no ʻo kēia ʻo Kawainui, ʻo ka wai, ka loko iʻa o Kawainui, Nā Hauwahine, ka moʻo akua o kēia, kēia kiʻowai, na Ka Ulu a Kalana, ke kanaka hoʻokele nāna e lawe mai i ka lepo ʻai a hoʻokomo i loko o Kawainui, a no ka maʻemaʻe o kēia wai lipolipo o Kawainui, a hiki ke ʻai i ka iʻa, a hiki pū ke ʻai i ka lepo ma lalo o ka, o ka ʻiliwai. A kēia nō ʻo Kawainui, ʻaʻole ia he Kawainui Swamp, ʻaʻole ia ʻo Kawainui Marsh, but ʻo kēia nō ʻo Kawainui ka loko iʻa, a pehea e hoʻopili ai kākou i ia loko i kēia mau lā? No laila, ʻo kekahi manaʻo, kekahi hana nui o mākou ka haʻi moʻolelo no ko Kailua moʻo, ko Kailua moʻolelo nō hoʻi. A ʻo kekahi, ka huli ʻana o ka lima i lalo, hana ma ka ʻāina, hoʻoulu ʻai, Um, nui, ke, nui ka loʻi ma Ulupō, a e kahe nei ka wai e māpuna mai nei mai ka punawai mai a iho i Kawainui, a kahe nō nō hoʻi ia puna a ia wai i ka loʻi a iho i ka loko iʻa o Kawainui, no laila nui ka hoʻoulu ʻana ke kālo ma laila, ka ʻuala, ka ʻulu, kēlā ʻano ʻai, ka ʻono nō hoʻi o nā kūpuna a o kākou nō hoʻi. Um, A ʻo ka ʻekolu, ke ʻekolu mea a mākou e hana ai, ʻo ia nō hoʻi ka hānai ʻana i nā kaiāulu, hāʻawi wale aku i nā, i nā ʻai i hōʻulu ʻia um, i nā kanaka e hana pū ana me mākou ma laila. Uh, no ka mea, ʻo ka mea nui no mākou, ʻaʻole ia no ka hōʻulu ʻana i ka mea ʻai, ʻaʻole ia no ka haʻi moʻolelo wale nō, ʻaʻole no ka hana wale nō e hana ai, ʻo ia nō hoʻi ka hōʻulu ʻana i ka pilina ma waena o nā kanaka me ka ʻāina. Ia ka hoʻo uh, hui ʻana o kēia ʻohana, ka moʻokūʻauhau nō hoʻi, e like me ka ʻōlelo hānau uh, ka ʻāina hānau Hāloa hānau ke kanaka, eia nō kākou ke hui nei. Mm. ʻAe, uh, he kupa wau no Kailua a haʻaheo wau uh, i, i koʻu hānai ʻia ʻana uh, ma Kailua nei, mahalo nui i nā kumu i hānai iaʻu. Um, akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ka hapanui o nā kupa, nā kamaʻāina o Kailua, ʻaʻole nui ka haʻaheo, me he mea lā, ua lilo ʻo Kailua ʻo ia ka kahi ʻāina pipiʻi, kahi ʻāina haole, kahi ʻāina piha i nā malihini, a me he mea lā, ʻano poina a i ʻole hoʻopoina o um, i nā moʻolelo no ko Kailua moʻolelo um, e pili ana i ka momona a me ka waiwai o Kailua ma mua. Ua, ua noho nā aliʻi ma ʻaneʻi, ʻo Ka Ulu a Kalana ka inoa o ko māua hui, ʻo ia kekahi aliʻi hoʻokele waʻa no Kailua nō. A no laila kahi pahuhopu o mākou ka hoʻōla hou ʻana i ia mau moʻolelo no ka ʻāina o Kailua a haʻi hou kēia mau moʻolelo ma ka ʻāina o Kailua mm -hmm. me ka ʻāina o Kailua, ʻeā, mm -hmm. i mea e hoʻomanaʻo ai kākou i ia mau moʻolelo a no nā kupa o Kailua i mea ia e um, haʻaheo hou ai kākou a, a e ʻike nānā hou i ke ʻano o Kailua i kēia manawa, a ma o nā moʻolelo e like me ka moʻolelo no Kawainui, uh, ke maopopo he loko iʻa nō. A nānā hou um, kākou i ke ʻano o Koanui i kēia manawa, maopopo, oh, ʻaʻole kēia he loko iʻa i kēia manawa, pehea e hana hou ai, hoʻōla hou ai. Akā inā manaʻo kākou, he marsh wale nō, he swamp wale nō, a nānā aku ka hana, oh, ʻo ia nō ke ʻano, ʻaʻohe mea e hana ai, waiho aku iā ia, nani nō ʻo Koanui, ʻaʻohe hale ma laila, no laila ʻaʻohe mea e hana ai. Akā, ma hope o ka ke aʻo ʻana mai i nā moʻolelo e pili ana iā Kawainui, he loko iʻa, ʻo Hauwahine ka moʻo, he aha lā, a nānā hou ka hana, a nānā hou iā Koanui, oh, maopopo, he loko iʻa, pono e hoʻōla hou, he mau mea e hana ai. And ʻo kahi mea nui ma laila, inā he loko iʻa nō, he mea nui ka, ka pilina ma waena o ka ʻāina a me ke kanaka. And ʻo ia ka pahuhopu nui o ko, ko māua um, hui ʻo Ka Ulu a Kalana. So, oh yeah. Yeah. A mea, uh, ʻo ʻālike nō me ko ka kamaʻilio ma o māua ʻo Emily no ka mea ka hoʻōla ʻana ka ʻike no ka ʻōlelo, ka ʻike Hawaiʻi, a no Kailua nō ʻo Emily e hānau a hānai ʻia ʻo ia ma neʻi. Nui kona haʻaheo kona ʻāina, nui nō hoʻi kona aloha kēia ʻāina. A ʻano kaumaha nō paha kona lohe ʻana, ua lilo ʻo Kailua i mea e hoʻowahāwahā ʻia, i mea e hoʻohenehene ʻia no ka nui o ka poʻe malihini, ka poʻe haole. A akā koʻu Lohe ʻana kēia, e, kamaʻāina wau ka poʻe, akamai i ka ʻōlelo, akamai i ka paʻa moʻolelo, akamai nō hoʻi i ka hoʻomau ka ʻike Hawaiʻi, ka mahi ʻai kekahi. Nui ka poʻe Hawaiʻi ma ʻaneʻi, a akamai nō hoʻi. A no laila, ʻo ka mea, ka mea ʻāpiki naʻe, ʻo ia ka hoʻolaha ʻana, ka hōʻike ʻana, ka lehulehu. A ʻaʻole pēlā, ua ʻike nō paha ʻoukou ka nui o ka poʻe malihini ma kēia ʻāina kēia mau lā. Mau nō ka noho ʻana o mākou ma ʻaneʻi. ʻAe, ʻaʻole nō kākou i haʻalele. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, e pololei loa ʻo Emily. Uh, and kēlā ʻano kuhihewa ʻana i ke ʻano o Kailua, um, na nā poʻe o waho, akā, no nā poʻe o Kailua kekahi. Ua, ma kekahi ʻano nā Hawaiʻi o Kailua, ʻano ʻaʻole lā kekahi o lākou uh, i ka hui pū ʻana me mākou ma ka Ulu a Kalana, ʻo ia ka makamua o ko lākou iho ʻana i ka mole o Ulupō. ʻAʻole nō ua hānau ʻia a hānai ʻia no ko lākou ola holoʻokoʻa. Akā, i ka hui ʻana me mākou, ʻo ia ka makamua, ʻaʻole lākou i ʻike, o nui, o lohe pinepine ʻia ka moʻolelo. Oh, ʻaʻole i maopopo he heiau ko Kailua. Like, so, so he, nui ka hana, nui, and mahalo nui wau i kā māua mau kumu, um, na māua, na lākou nō i ʻimi noiʻi a hoʻōla hou a, a i kēia mau moʻolelo, a na lākou nō i aʻo mai iā māua i kēia mau moʻolelo i hiki iā māua ke aʻo aku a hoʻolaha. A i ʻole lākou, oh, ola ai, ola ai mākou. No ka poʻe o waho, ke noʻonoʻo lākou e holo ana i Kailua, ʻaʻole o lākou noʻonoʻo e holo ana i kahi ahupuaʻa Hawaiʻi. Ua nele ʻo Kailua i ka Hawaiʻi a me kēia mau mea, ʻo ia ke kuhihewa. A, akā, ua haʻi wau iā lākou e pili ana ke koʻikoʻi o Kailua. Ma Kailua nei e, e kū nei ka heiau nui o Oʻahu. A ma Kailua nei e kū ana kekahi loko iʻa nui ʻelua o ka Hawaiʻi, ko Hawaiʻi kēia pae ʻāina holoʻokoʻa. A ka nui o nā loko iʻa a pau. Aia nō ma Kawainui. A ma Kailua nei e noho ai ʻo Kākuhihewa mā, kēlā aliʻi kaulana loa o Oʻahu, noho ʻo ia i Kailua nei. A no Ka Ulu a Kalana kekahi hoʻokele kaulana no Kailua ʻo ia. A i kēia mau lā, ma, ma Hoʻokuaʻāina kahi um, wahi liʻiliʻi wale nō, akā, na lākou e hoʻoulu ana i ke kalo nui o kēia ʻāina holoʻokoʻa, kēia moku holoʻokoʻa i hoʻoulu ʻia i kēia mau lā ma Kailua nei. A no laila, i koʻu nīnau ʻana a ka haʻi ʻana iā lākou i ka moʻolelo, na wai i koho a e, e, e hoʻohuikau iā kākou, ʻaʻole he wahi he ahupuaʻa Hawaiʻi o Kailua nei. Na, na wai ka mana e hoʻololi i kēlā moʻolelo e pili ana iā Kailua. Eia nō kākou e like me kāu, eia nō kākou ke kū nei, eia nō ka heiau nui e kū nei, ka māpuna wai ke kahe nei. A eia nō kākou. So, yeah, ʻo kekahi mea, ka hoʻolaha e pili ana ke koʻikoʻi mau uh, o Kailua kēia ahupuaʻa nei. He mau pilikia ma laila, maopopo, piha nō i ka malihini, a pipiʻi nō ka noho ʻana. ʻAʻole kēlā he, he, he um, hoʻopunipuni, he ʻoiaʻiʻo nō, akā, ʻo ia kekahi wale nō ʻaoʻao o ka moʻolelo. And ʻaʻole hele a hoʻolaha wale nō i kēlā mea, he mea e makaʻala ai, akā, pono e nānā nō hoʻi i ka ʻaoʻao ʻē aʻe. And i ka nānā ʻana i kēlā ʻaoʻao, pēlā e mea e, e, e palekana ai a e mea ai i kēlā ʻaoʻao ʻē aʻe. E like me ka moʻolelo o Hiʻiaka, ke piʻi aʻe ʻo Hiʻiaka me Wahineʻōmaʻo i luna ke kualono ʻo Mahinui, a nānā iā lalo, ʻōlelo maila ʻo Wahineʻōmaʻo, E, nānā i kēlā wahine uʻi e moe lā. A pane maila ʻo Hiʻiaka, ʻAʻole kēlā he wahine, he moʻo. A pane hou maila Wahineʻōmaʻo, A, he wahine nō ke nānā nei wau iā ia. A i ka ʻoli ʻana naʻe o Hiʻiaka, a ua lilo koke lāua kēlā mau wāhine uʻi i moʻo, a ua ʻike nō ʻo Hiʻiaka i ka mea ma lalo o ka ʻili, ma lalo o ka ʻili kanaka o ia mau kanaka, he moʻo, a pēlā nō ʻo Kailua, ma lalo o ka ʻili, ka mea āu e ʻike nei, ma lalo o ia mea, ma lalo o ka nāhelehele e lana nei ma luna o ka wai nui, he kiʻo wai. He loko wai, ma lalo o kēia mau moʻolelo haole no Kailua, ma lalo iki o kēlā, eia nō kākou Akā, pehea e maopopo ai inā nānā wale nō ka maka? Pono e aʻo mai i nā moʻolelo. Pēlā e aʻo ai, a pono e launa pū me nā kamaʻāina. Inā launa pū me nā kamaʻāina a hoʻolohe i nā moʻolelo, pēlā e ʻokoʻa ai ke ʻano o kou nānā ʻana iā Kailua. ʻAʻole mai nānā wale nō a iā luna i nā mea e lana ana e like me Kakaleo. ʻO ia ka, kahi haʻawina a kēlā moʻolelo a Hiʻiaka kona noho ʻana ma Kailua nei. Yeah, e nānā ma lalo. ʻO ia nā mea e, e hoʻomanaʻo ai, e hōʻulu ai, e hoʻōla ai, e hoʻomanaʻo ai. ʻAe. ʻAe. Nānā me ka maka o Hiʻiaka. ʻAe. ʻO ia nō. Mahalo. E, ʻaʻole wau e hoʻāʻo e ʻōlelo iki e pili ana kēia mau mea ua pau e maikaʻi kā ʻolua wehewehe ʻana a me kā ʻolua mau mea e ʻōlelo mai nei no Kailua. A ʻo ia nō ka mea e hoʻolaha ai e. A ua lawa nō paha kēia e, he hālāwai Kakaleo. A he mea hui hou nō paha i kēia mua aku. ʻAʻole i pau nā moʻolelo i ka haʻi ʻia. Mahalo. ʻO ia, a hui hou nō kākou. Okay, aloha. Hui hou.